Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, onora aijja beca beci din sinta lage dilla hóbor loi házir ói giyé. Házir Israel tó abar hamla gora cúru diye Gazar mazé ekkubare ekku fúañti endilla 20cán foijjonto, mane 20cán zagar mazé ekku fúare Israel tó hamla goijjé, onora só hamla hondilla, alok alok zagar mazé hamla goijjé. Report mutabek 18 zon manúic 24 góntar bútore mara giyé. 24 góntar bútore 18 zon foijjonto manúic mara giyé Israel hamlar zoriya. Toi alok alok 15an yatoba 20an foijjonto zagar mazé ekku fúañti hamla gorer dóile sob ila 28 zon, sorry, 18 zon foijjonto manúic 24 góntar bútore mara giyé, en hoiyóre hoiyé. Te hás gorí 7 Októbor lóti e foijjonto total manúic illa 68,159 zon lóti mara giyé goi, 1,70,000 or uore foijjonto manúic gáil óiye Israel hamlar zoriya, en hoiyóre report or mazé hoiyé. Toi hás gorí report onora aró hoiyum, beca beci hóbor ókkol asé Israel kiyólla hamla goijjé de, keén hoi hamla goijjé de, Hamas torfóttu ki hoór, inor babote hoiyum. Te hás gorí onora ekkán, onorar torfóttu ekkán rai loibolla sai. Onora ziín añí muúntu video, muúntu aiyóre banai de video ókkol asé, onora hoi faro muúntu no añí banai de, aijja 1 bosóror uore ín no añí banai de. Toi zibá muúntu añí banai de ibá añí, duno añí. Onora hoi faro. Toi hás gorí hoi no faro de bái, añí asé ítara ya hoi fariba. Toi onora, añí onorattú ekkán rai loi sai de keén gorí. Añí ziín muúntu aiyóre banai de asé video, ínolla bóli ki añí eggúa alok channel kúliyóre tuliyum, náki ó ze channel zibár mazé muúntu no aiyóre video tuli de, hóbor tuli de asé, íbar mazé muúntu aiyóre ziín video banai ín íbar tuliyum. Onorar rai ki, hámaka onora ze báiyain de comment or mazé juab diya asó, báiyain hámaka juab diyeba. Mane video dunúa muúntu aiyóre banai diba, no aiyóre banai diba, dunúa channel íbar tuliyum náki sirif muúntu aiyóre banai de ínolla eggúa alok channel banaiyum. Onora hámaka comment ot hoiba. Onora hóbor bin hoi. Toi báiyain, hamla gorí baade Israel or zibá zútha prime minister, natta prime minister asé, ítar torfóttu hoiyé de, agottún Hamase ceasefire ore báinge de, etolla bóli ore añára yá baade Gazar ore hamla goijjé de, Gazar mazé, Khan Yunis ar Gaza City mazé, Central Gaza mazé hamla goijjé de, en hoiyóre báiyain Israel or zibá zútha prime minister asé, ítar torfóttu hoiyé. Onora hoi faro Hamase bilkúl ceasefire no báñgibo, kiyólla hoilé Israel or hamlar zoriya beca beci manúic ókkol mara zar, hána fiyá loi beca beci Gazar manúic ókkol duk fadde, ótolla bóli etolla Hamase báñgar zonno Israel e kucíc gorer de, bout age lóti kucíc gorer mouka tuwar, kintu Israel e bout fare mouka faiyé hamla goríbolla, Israel e hamla gorí di félaiye Gazar mazé, ziín onora report mazé hoiyé de 18 zon lóti manúic mara giyé 24 góntar bútore. Te arekkán sobse beci dhoóñr hóbor, hás gorí Israel or IDF or torfóttu onora só officially elan goijjé de hondilla gorí, onora map só, sairó dhákottú lal ziyán asé báiyain, e lalor bukor mazé ekkán ziyán ki asé, gijja asé, yían Gazar lal elaka, yían Gaza elaka, ó dhákot ziyán gijja asé, yían Gazar elaka. Te Israel or torfóttu lal elaka asé, éçe hoódde Gazar manúic ókkol lal elakar mazé aiyér dóile tará hótara óibo, tarár uore añára hamla goijjum, maijjum, dóijjum, tará elaka inor mazé bilkúl no aiccó, lal elaka inor mazé, en hoiyóre Israel IDF or torfóttu bilkúl mana goijjé báiyain Gazar manúic ókkolore. Hás gorí Israel or torfóttu báiyain arekkán plan banai de, onora só sóbi arekkanor mazé, e ziín lal elaka asé, onora sóbi arekkanor mazé dekódde, e elaka inor mazé sairgúa Folostinor guruf, thiañ diyóre goddaror guruf ókkol thiañ gorá diye hoódde lok bazar. Onora hotá buzí no faro de añí ottú, ór tolottú ziyán lal area asé, éçe só, éçe ódde uggúa ólidde daiddi mariyé de onora area onora só. E area yíanor mazé só, sair zagar mazé sairgúa guruf. E area yíanor mazé Folostini manúic ókkol Gazar mazé, onora hoi faron goddar éçe yó asé, goddar sirif éçe Rohingyar bútore asé de no. Sirif éçe bútore asé de no. Ar sáre dóri de onora no dekó. Goddar sirif éçe Rohingyar bútore asé de no, éçe yó asé goddar ókkol. Buijjó né, goddaror guruf bóle sairgúa goddar guruf. Endilla thiañ diyóre Israel or torfóttu guruf sairgúa zaga yíanor mazé thiañ gorá diye. Mane Gazar manúic ókkol elaka yíanot táki dile Gazar maincé. E guruf íine Israel de Amerika thiañ di soladde guruf íine manúic ókkol inor uore hamla goríbo diya. Israel e goríbo de no. Endilla sairgúa guruf ore thiañ gorá diye en hoiyóre report ókkolor mazé lok fagi onora só. Endilla cúndor gorí dahái diye, fura fura diye, guruf íba hon elaka, hon elakar mazé ham gorí de, yían só dahái diye. Onora report yían sailé motto report yíanor babote fúnile onora Israel or asóliyot ore buzí faribá. Onora só report or mazé hoódde Hamas or torfóttun bóle tinbar foijjonto IDF or uore hamla goijjé, ceasefire báinge en hoiyóre Israel or torfóttu hoór, kintu onora hoi faro Hamase bilkúl no báinge, noóile Israel media mazé bekar hóbor soladde, hamla goijjé de yíanor hóbor soladde. Toi íba asól hotá lamat ducór mazé só. Israel or torfóttu hoódde hondilla hoilé, añárar zun ki ókkol asé, hostage ókkol accíl Hamas or átor mazé, íin ehón bekkún añárar átot aigiyé goi. Yían mane buzó né bái? Yá hamla zeén mone hoó en goijjum, añárattú honó dhor nái. Ziín hostage ókkol accíl, ún moribó de yíanor honó dhor nái, añára zeén mone hoó hamla gorí faijjum en hoiyóre hoitó saádde hotá yá. Hotá ére gúrai garai hoiyé de. Buzó né bái? Toi onora bafo, Israel, onorar foila hoilam. Onorar hóbor, zehetu ceasefire hotá hoiyóre hoilam, Israel edde Amerikare biccác bilkúl gorí no faribá. Israel dé Amerikar dóilla dé Israel dúkabas fura duniyair mazé nái. Añí onoráre yá hoilam, hostage ín zodi nelai félai fare dile, Israeli manúic ókkol ín zodi nelai félai fare dile, hámaka Israel abar hámla cúru gorí félaibo, onoráre hoilam. Kintu bái, e thaim or mazé asól hotá hon tarár en hoilé, onoráre hoilam de Egypt, Qatar, Turki, Amerika, tará tinan dec, sairwan dece yá noudda mater hámla gorí bade, noudda mater de. Onorá bafo halot hondilla goríbo fán lager abar Gazar mazé. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor, UNRWA mazé zibá media advisor asé, íbattú hoiyé de ehón Egypt or border or mazé, mane Rafah crossing or mazé 6000 foijjonto hánar truck ehón stop gorá asé. Israel or permission no dede, yían loi goli no fare, mane permission dile goli faribo. Israel or permission loi entezar gorér, er bútore mane endilla beca beci endilla dabai wagaira endilla ki ókkol yó asé, ode medicine or endilla dabai ókkol asé, 6000 truck zin asé ére. Tobe ére aró hoiyé de hondilla sobe. Toi Israel to fura Gazare dóngco gorí félaiye en hoiyére, endilla report yíanor mazé hoiyé, yían to onora bekkúne hoi fare. Kintu Israel to zin block goijjé, hána block gorónor zoriya zedún hána ókkol gola forer, gura fuaindor hána ókkol beca beci golaibar zorurot, dabai ocúd golaibar zorurot. Israel or torfóttu ín golaito no der, limited gorí de, Israel to zendilla mone hoó endilla golito der de. Zedún lager edún golito no der en hoiyére report or mazé hoiyé. Toi íba sirif ín no, West Bank or mazé beca beci hámla ókkol, zulum ókkol, onora só report mutabek 38 bosór zagói maincór Israel or IDF or torfóttu hámla gorónor zoriya mara giyé Israel or torfóttu, en hoiyére hoiyé Nablus, Palestine or West Bank or elaka mazé Nablus or ze cóhor asé, yíanor mazé hámla gorónor zoriya mara giyé. Sirif yían no bái, onora arekkán report só biccác óiya, zará tomar laçi asé bái, te uggúa bura maiyafuare, uggúa buzurgo maiyafuare hámla gorí Israel Yahudi settler bái, military no, settler ókkol yó, hondilla Yahudi ókkol yó, baár decóttu aiyóre Palestine zaga ókkol kobza goríbolla goli goli gorí Palestine manúic ókkol baijja baijja mari félar de bái, onora só dhake, itar dhake fori táikke de maiyafua ibáre. Te Israel illa settler ókkol ar zin IDF ókkol asé, tará bekkún mili zuli gorí West Bank or mazé beca beci zulum ókkol gorér, beca beci hámla ókkol gorér, ar házir kobza yó beca beci gorér. Lattar mazé kintu Arob dec ókkol suk hári táikke bái, bilkul tará hoi no fare fán gorí táikke, ar hás gorí ín loi buzá za de tará lagai diye fán lager Israel or, tuáñrattu zeén mone hoó tuáñrattu en goró, en añára illa nizam mari tákiyum de en hoiyóre lagai diye fán ói. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, onora só report mutabek zin hámla goijjé, Israel or torfóttu zin hámla goijjé, hámla goríbar agottún, Gaza mazé hámla goríbar agottún Donald Trump ore mane Amerikare hoiyóre hámla goijjé, en hoór Amerikar torfóttu ezazot diyé bóle hámla goríbolla bóli. Yá bade hámla goijjé de. Óito fare mane en hoiyé diya. Óito fare Israel or torfóttu hoódde endilla Hamasor añára duninte agreement goijjí, tuáñra mane Amerikare gúrai dilo diya. Mane agreement gorí bade Hamase tin sair mota hámla goijjé, en hoiyóre tuáñra Donald Trump ore hoiyé, añí onore message diyé. Donald Trump hoódde maró niki, tuáñra hámla gorí do. Kintu tará to hísab gorí sailé Hamase honó hámla goijjé no, Israel e misá report di Donald Trump hámla gorí bóle ezazot de félaiye. Endilla gorí gorí de Israel e ham. Exactly endilla onora só report or mazé keén hoór, report or mazé hoódde hámla goríbar agottú Amerikare hoi bade, Amerikar ttu ezazot loi bade, toi hámla goijjé en hoiyóre report or mazé saf muúntu aiyér. Onora añí foila hoi félaiyi. Ze Donald Trump e Biden e zendilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol no de, endilla hátiyar ókkol ehón Israel ore Donald Trump e diye. E Donald Trump e jong bon goríbo de. E Donald Trump e jong bon goríbo de bilkul óit no fare. Onora hoiyé de, e Donald Trump furafuri policy hostage ókkol zun accíl Israel, unore súraibolla goijjé de policy. Ar furafuri mozbut gorí hámla gorí fare fán torika ibá tuwai de. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, házir Yemen or hóti gorí fottu arekkán Israel or link asé de, sodori gorí de, endilla ship or hámla goijjé en gorí hoiyé. Giyé de háila ekkán onorare añí sóbi, video só dahái, video dahái no fari, video ttu haçi de sóbi dahái. Kintu aijja yián or mazé endilla muúntu sóbi video no aiyé, kintu añí cek gorí saiyí, sai de yián foila yián multi aijjé. Sóbi muúntu no aiyé sai fari, amottu añí zete odo cek gorí saiyí, bútore sai de no yián arekkán. Foila ekká de giyé de háila ekká hámla goijjé. Yar agor din yá ba tar fore giyé de din ibár mazé arekkán hámla goijjé en hoiyé report or mazé, onora report ziyán dekór yián or mazé hoódde, hóti gorí fottu arekkán ship or hámla goijjé, hámla gorónor zoriya ship yián or mazé oin dóijje en hoiyóre report or mazé hoiyé. Te hás gorí ore onorare hoilam de red line di félaiye mani hóti gorí fottu hámla gorá tákibo. Israel or zibá target gorí uggwá general, hóti gorí fottu dhoóñr general, onorare zibá sóbi deháilam, din dui din age. Te yó hámla gorí bade hóti gorí fottu ekkuwar warning de félaiye. Hámaka yai hóti gorí fottu Israel or link asé de óile ze ship óibo goi, hámaka hámla gorí de félar. Zendilla hoiyé endilla borabor gorér. Toi hóti gorí fottu zin hámla ókkol Israel or torfóttu gorér, inor mazé hóti gorí fottu mara zaile zar, noóile beca beci public ókkol mara zar Israel or hámlar zoriya Yemen or uore zaiyóre. Te hás gorí ore din ekká report or mazé lok fai, hailla furu report ekká mazé lok fai giyé de. Yemen or hóti gorí hotor hotor direct Saudi Arab ore warning diyé de. Saudi Arab ore hotor aire Israel hamla gorétto. Te Saudi Arab e air space ore estemal goitto de ruwa. Illa kiyór ore hamla goríbolla buli, Yemen or ore hamla goríbolla buli, zodi Saudi Arab ore hotor zodi ai fare de óile, en ekkán beci dhoóñr federa hotá no ne, onora bafo ya. E Saudi Arab, illa Dubai, in Jordan, Arab, kissú Arab dec ókkol bái, tará nize support no gorér de no gorér Folostin ore, Folostin or Gazar manúic ókkole kissú no hoór de no hoór, no mate de no mate. Ar hodún gorér de zun musolman giya asé, ítarare support no gorér bái. Ítarare support no gorér, ítarar opposite zair, Israel ore zair, America ore zair support gorér bái. Te onora bafo, e Arab dec ókkol ina hondilla halot gorí felar e Middle East or mazé. Kintu zeén ók hóti gorí hotor to ship zin asé, inore borabor thíker. Zeén direct hamla gorí luksan gorí no failleyó, Israel ore thiañ foicá loi ore óileyó, sodori line óileyó, beca beci komzur goríbolla buli, loss goríbolla buli furafuri kucíc gorér hóti gorí hotor hotor. Te bái aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái ze bái inde e video iba fura sab saiyó de óile onora hámaká hoi aiba, oi añára video iba sai. Toi no sodore bái, onora zara sai aiba e video ibare cúndor beca beci special bábe, foila bar añí e video ibare Rohingyar babote tulli. Toi onora hámaká support gorí za video ibare share gorí diba, saiba onora keén lage, bec kom óile hoi aiba. Ar kissú bec kom óile maf gorí diba, onora video iba hámaká saiba fura sab. Toi bái aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora to rai maigge diba video r babote. Muúntu aile video kintu tulim naki alok uggwá channel banaiyum. Onora iyan rai hámaká di aiba comment or mazé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum.